Kardom kar benglo pinna video kelalo nonam che thanglong chepadana tum alang lo tumen kelalo gatam terang lapen rup jeli lektipi alang lo tuman putot akimi chepadana lamazan itum lang ilongpo LSG entertainment ke bonta alarm mazan kanghon rup angrong tutang ti pini gelabang so alam mazana putak le full detail lang isinang tutang ti a video le start lo nang labang so lamazan lang chepadan tum belai kenlo nonam che thanglong ektor alang limen ke gatam terang alang li fan le tum labang so alam mazan long alang li chepadan thilongji labang so lang mazalong cepat bang phimate ai treatment kelalo rup jeli lektipi alang ipan sita meletum labang so alang mazalong alang ni cepadan theilongji labang so lang mazalong kelun tum mari sengka tu men kelai kello nonam cet thangklong alun se pi alun se potum alang tu men kelalo bismu hanse lapen nitu timungpi alang tu masi silutum labang so lang mazalong lutum arjui bilong kanghon rup angrong labang so lang mazalong pan video concept lapen direction kibidon atum kelai kello rup jeli lektipi lapen gotom terang lapen labang solang madan fan mohor kene bedun mate editor abang fomen kelalo Johnson B lapen kikan ketanon abang fomen kelalo konok bordoroi lapen arji kedon abang piemen kelalo 100 so rong pipi lapen drone natu ke abang fomen kelalo rakesh killing lapen labang solang madan fan producer abang fomen kelalo longsing teron nantung labang solar mazan mati video loba modal tum lang jibote official LSD Enterprise YouTube channel lo channel tum lang ilongpo nantum lason kaki karbing long pe nonam se thanklong a video hai mate ektor address video lang iberti nantum tensek channel official subscribe non lapen like tapping non lapen comment mang tnegri pinya video kelang sikang panglo kurwang